Itu lah anak kudo si Gumarang yo tu. Antahlah. Namonyo, kalau nyo sabuik kok, semacam Samburani, namo tu. Oh, kudo Samburani. Iyo, iyo, itu sabuik kan. Oh, iyo, iyo, iyo. Berarti pandapek info-info dari Patih Pagu ko babayo. Betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali dalam sesi kito, Bala Bakaba Lamo. Nah, kito kini sadang barado di rumah Da Cia. Kito maulik-ulik baliak mengenai nan mangecekan nan di ateh pagu. Eh, tu aja ya, yang batang tu ya. Nan di ateh pagu. Nan bahaso apo tadi dalam agamonyo, ruhaniah kan itu tibo, nah. Ya, kalau bahaso kininyo mitologi. Mitologi. Ha, mitologi. Jadi, dalam barapo hari ko, alah banyak pulo nan bakalesuh di ateh pagu ko nan manyampaian info. Ha, itu sanak nan harus kito pilah-pilah, nan kito sisik-sisik. Ha, untuang kok basuo di tarehnyo beko. Ha. Ba Da. Jadi. Ha. Jadi kito nan kito bahas kini ko mengenai rajo alam di Minangkabau nan paliang masyhur, ha, nan paliang tanamo kecek urang kini, ndak Da, nah. Ha, yang disabuik kalau di Minang nyo sabuiknyo Dewang Palakamo Rajo Indo Dewano. Tapi kalau urang Indonesia atau Nusantara lebih mengenalnyo Adityawarman. Kan baitu. Kok serius, Bah? Ha, inyo kan itu nan bakalesuh di ateh pagu tadi, nah. Ah, iyalah, iyalah. Inyo nan bakalesuh di ateh pagu itu kini. Agak barek topik tu mah. Nyo harus kito sampaian kini, kan? Ah, iyalah. Jadi, bana tak bananyo, marilah kito simak penjabaran baliau ko. Lah. Ah, lah. Ndak batanyo lagi lah, Da? Ndak, baa carito, eh? Awak ingin maangkek masalah manjalang kematian Adityawarman. Peristiwa yang terjadi dan penyebab kematiannyo. Sabalun apo ko, sabalun kematiannyo yo, Da, yo? Iya, jadi hari-hari menjelang kematiannyo. Adityawarman ko kalau manuruik nan bakalesuh ateh pagu ko, mang rajo ko di Minangkabau tu, baa? Rajo, memang iyo, rajo gadang. Rajo gadang di Minangkabau. Iya. Minangkabau kah wakatu itu tu, atau alah Minangkabau nyo sabuik di dalam apo tu? Kalau dalam informasi nan awak dapek, nan nyo agiah tahu, agiah tahu ka awak kan, namonyo alun Pagaruyuang lai. Alun, apo namo ko? Alun, ma namo ko? Pokoknyo istana tu nyo agiah namo Saruaso. Ah, itu nan tahu ah. Saruaso. Ah, iyo. Oh, Surapaca. Ha, kan itu kecek bahaso-bahaso urang apo kan itu, Ah, itu nyo agiah namo. Ah, tu, Sesuai Adityawarman tu, nyo menjelang kematian itu sebetulnyo nyo melakukan kunjungan ke tempat sepupunyo atau rajo bawahnyo sekaligus di daerah Pasaman. Oh, Pasaman. Ah, kayak Jadi nyo pai sabalum maningga tu nyo pernah nyo mapo ka Pasaman? Sabalum nyo maningga tu, nyo pai dulu ka Pasaman. Kalau ndak salah, awak diagiah info namo tampek di Pasaman tu, kalau ndak salah, Parik Batu namonyo. Oh, Parik Batu. Ah, iyo, ko di dalam apo naskah pun ado disabuikan bagai nak Da, nak. Ah, Kerajaan Pasaman Parik Batu. Ah, iyo, iyo, iyo. Nah, tu baa carito lai? Namo sepupu yang nyo turuik ko namonyo Bijayendra. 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 Nah, kemudian tu bunyi-bunyinyo tu seperti itu, Bijayendra. Ha. Inyo tu anak dari paman Adityawarman ko sendiri. Pamannyo, pamannyo ko siapo namonyo, apo Da? Akarendra. Akarendra. Ah, Akarendra punyo anak Bijayendra, tapi pas Akarendra mati, maningga, Bijayendra ko nyo masih bisa dikecek masih ketek baru tu ah. masih ketek. Karano beda umua antaro Adi Tuarman samo inyo tu cukup lumayan lah, agak jauah. Nah, inyo Adi Tuarman ko lah manggantikan posisi Aka Rendra tadi. Oh, di apo ko yo? Nyo pindahkanlah kekuasaannyo tu dari daerah Dharmasraya tu masuak ka daerah Saruaso ko. Itu Adi Tuarman punyo karajo. Jadi, kalau manuruik para penyampai nan bakaleso di ateh pagu ko, memang takah itu yo, yo? Ya, model itulah nyo carito. Iyo, iyo, iyo. Jadi, anu itu, itulah nan manarik. Ya, nak, kalau dikecekan, apo, Duda kan? Awak kan ndak lo pakar-pakar sejarah kan itu dulu, ya, nak. Nan kito dapek ko, anu itu, bahaso-bahaso nan manggiriak ateh pagu tako, nah. Ya, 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 ya. Nah, jadi, hal nan Uda sampaian ko, nak, emang, anu itu, itulah, kecek awak carito. Kudo. Jadi, Adi Tuarman ko ado punyo tunggangan kudo. Jadi, Adi Tuarman ko ado punyo tunggangan kudo warna putiah. Oh, itu lah nak kudo si Gumarang ya tu? Antahlah. Namonyo, kalau nyo sabuik ko, semacam Samburani, namo tu. Oh, kudo Samburani. Iya, iya, itu sabuik kan. Oh, iya, iya, iya. Berarti pandapek info-info dari ateh pagu ko babayo. Betul. Assalamualaikum warahmatullahi. Kudo. Jadi, Adi Tuarman ko ado punyo tunggangan kudo warna putiah. Oh. Kudo. Jadi, Adi Tuarman ko ado punyo tunggangan kudo warna putiah. Oh, itu lah nak kudo si Gumarang ya tu? Antahlah. Namonyo, kalau nyo sabuik ko, semacam Samburani, namo tu. Oh, kudo Samburani. Iya, iya, iya. Kudo. Jadi, Adi Tuarman ko ado punyo tunggangan kudo warna putiah. Oh, itu lah nak kudo si Gumarang ya tu? Antahlah. Namonyo, kalau nyo sabuik ko, semacam Samburani, namo tu. Oh, kudo Samburani. Iya, iya, itu sabuik kan. Oh, iya, iya, iya. Berarti pandapek info-info dari ateh pagu ko babayo. Betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali dalam sesi kito, Bala Bakaba Lamo. Nah, kito kini sadang barado di rumah Dacia. Kito maulik-ulik baliak mengenai nan mangecekan nan di ateh pagu. Eh, di pagu, ya, yang batang tu, ya. Nan di ateh pagu. Nan bahaso apo tadi dalam agamonyo, ruhaniah kan itu tibo, nah. Ya, kalau bahaso kininyo mitologi. Mitologi. Ha, mitologi. Jadi, dalam barapo hari ko, alah banyak pulo nan bakalesoh di ateh pagu ko nan manyampaian info. Ha, itu sanak nan harus kito pilah-pilah, nan kito sisik-sisik. Ha, untuang kok basuo di tarehnyo beko. Ha. Ba Da? Jadi. Ha. Jadi nan kito bahas kini ko mengenai rajo alam di Minangkabau nan paliang masyhur, ha, nan paliang tanamo kecek urang kini, ndak Da, nak? Ha, yang disabuik kalau di Minang nyo sabuiknyo Dewang Palakamo Rajo Indo Dewano. Tapi kalau urang Indonesia atau Nusantara lebih mengenalnyo Adityawarman. Kan baitu. Ko serius, Bah? Ha, inyo kan itu nan bakalesoh di ateh pagu tadi, nak. Ah, iyalah, iyalah. Inyo nan bakalesoh di ateh pagu itu kini. Agak barek topik tu mah. Nyo harus kito sampaian kini, kan? Ah, iyalah. Ha. Jadi, bana tak bananyo, marilah kito simak penjabaran baliau ko. Lah. Ha, lah. Ndak batanyo ka lu, Da? Ndak, ba carito, eh. Awak ingin maangkek masalah manjalang kematian Adityawarman. Peristiwa yang terjadi dan penyebab kematiannyo.